La plage de Vieux-Bourg. Au loin, on devine la pointe de Sainte-Rose et Lamentin. Le port d'embarquement avec la flottille et l'équipage. Cap sur la mangrove. Tout le monde pédale après quelques exercices de pilotage. Première halte. Il faut d'abord se garer et s'amarrer aux voisins pour éviter la dérive. Puis faire connaissance avec les palétuviers rouges, nous entrons dans leur domaine. Ils vivent dans la zone de balancement des marées sur un sol meuble composé de sable et de boue. Alors, ces géants de la survie en milieu hostile ont développé un système de racines aériennes enchevêtrées en arceaux qui leur permettent de respirer et de se maintenir droit et stable au-dessus de l'eau. Quand le courant s'écoule, quand la marée monte, on dirait qu'ils marchent sur l'eau. Nous remontons le chenal encombré de racines qui avancent au-dessus et au-dessous de l'eau. C'est clair, ils finiront par coloniser tout le passage. Le chenal s'élargit. Mais c'est un autre chemin étroit qui s'ouvre et on continue de godiller. Des grappes d'huîtres blanches et de coquillages s'accrochent aux racines. Et dessous, les reflets rougeâtres laissent deviner la présence des crabes venus festoyer. La marée monte, les racines sont immergées. On continue de louvoyer. Et enfin, on va passer au large. Là-bas se profile une île déserte où nous allons jouer les Robinsons, après une balade sur l'eau de presque 3 heures. Rencontre avec une étoile de mer cuirassée que nous ne dérangerons pas trop longtemps. Le bain nous attend et l'eau est si tiède. Tout le monde s'est éparpillé. Là-bas au loin, un bateau passe doucement. Et en face, la route qu'on a déjà parcourue. Un peu plus haut, à l'abri des palétuviers, le poulet et les bananes rôtissent doucement pendant que le tiponche et le planteur nous attendent. Le centre de l'îlet où nous sommes est périodiquement inondé par la marée. Ce sol, appelé tanne ou terre salée, ne décourage pas les végétaux qui y germent malgré la salinité. Les cyclones et tempêtes laissent des traces. Les crabes violonistes, crabes de terre minuscules et vifs, pullulent dans ce sol meuble, mais si rapides qu'on a bien du mal à les observer.
Et celui-ci nous défie courageusement du haut de ses 2 centimètres. Promenade digestive et rêverie sur cette plage que nous avons envahie dans les dernières vapeurs du poulet boucané. Et au loin, dans la brume de chaleur, un bâtiment militaire qui passe doucement. Entre Port-Louis et Petit-Canal, nous empruntons la rivière des Divorces, au parcours difficile réputé pour mettre à mal la dextérité des équipages. En fait, l'œil du cyclone Hugo est passé par là en 1989 et en 2 minutes, il a transformé cet étroit chenal tortueux en un étang vaste et boisé. On y trouve des palétuviers de tous âges et de toutes tailles en train de reconquérir le terrain. La consigne pour ne pas s'empêtrer dans les racines et créer des embouteillages, rester au milieu du chenal et à 10 mètres du précédent. On pédale et on s'applique. Nous sommes prévenus, ça va se rétrécir. Les moustiques, eux, n'ont pas rétréci, mais heureusement, les lotions sont efficaces. Et bientôt, les tunnels se succèdent et se rétrécissent. La voûte laisse passer une lumière verte très douce, mais les racines enchevêtrées jusque sous les coques des pédalos sont pleines d'embûches. On évolue dans un paysage de rêve, mais le réveil est brutal. Coincé. Il faut reculer et tous ensemble. Ça y est, ils sont passés. À notre tour de négocier le passage, tout en essayant de photographier les petits crabes rouges qui pullulent ici mais se cachent si efficacement dans les racines de la même couleur. Ça y est, tout le groupe est passé. Cette courte intrusion dans le monde englouti nous laisse rêveurs. Les rives de ce bras de mer protégé sont tapissées de déchets organiques, de boue, de feuilles pourrissantes. Dans ces sols saturés de sel et de méthane, les palétuviers s'enracinent allègrement, en faisant pointer des pneumatophores, excroissances tubulaires spongieuses qui filtrent l'air pour le végétal. L'imagination du palétuvier est à la hauteur des exigences de son milieu. En route pour l'île des oiseaux où nous attend la prochaine leçon de choses. Ici, c'est le royaume du Bernard l'ermite qui galope sous toutes les couvertures. Nous sommes sur un îlet au sol très salé mais sec. Ici pousse le palétuvier noir.
Son jeune feuillage vert vif se balance là-haut. Mais il doit rejeter de son métabolisme le sel qu'il trouve en abondance dans le sol. Alors, il l'accumule dans les feuilles qui s'épaississent et finissent par tomber, rongées comme des dentelles. Il a fallu attendre le coucher du soleil pour que les oiseaux arrivent sur l'îlet qui porte leur nom. Ils viennent y dormir à l'abri des prédateurs et nous devons faire un large détour pour nous placer sans les déranger. La lumière est féerique, mais nous empruntons un chenal étroit entre deux hauts fonds encombrés de racines et d'algues. Et bien sûr, on s'embourbe. Heureusement, il a suffi de sauter dans l'eau tiède et peu profonde pour remettre le pédalo sur la bonne voie. Plus on est haut dans la hiérarchie des oiseaux, plus on dort à l'abri, c'est-à-dire en hauteur. Alors, sur ces bosquets, on trouve tout en haut les pélicans. Puis viennent les frégates superbes. Les grues sont à l'étage au-dessous, avec leurs aigrettes déployées car elles sont en période de parade. Tout en bas, on trouve les hérons des bœufs, ou ibis, et les mouettes. Les frégates superbes qui tourbillonnent au-dessus de nos têtes sont les championnes du monde du rapport poids-envergure. Pour une envergure de 2,20 m à 2,50 m, elles pèsent tout au plus 1,2 kg à 1,5 kg. Elles peuvent voler et planer un jour entier, mais elles ne possèdent pas de glandes uropygiennes et leur plumage n'est donc pas imperméable. Alors, ne pouvant ni nager ni plonger, elles se nourrissent de poissons volants attrapés en l'air, de petites tortues, ou encore elles volent proie et nourriture aux autres oiseaux. Le coucher de soleil est de plus en plus somptueux. Sur l'eau, la lumière s'attarde. Mais au loin, vers le port, la nuit avance. Il faut repartir sans tarder. Là-bas, dans la brume, les lumières dansent comme des notes de musique.